Ааспыт сайын Горнай улууһугар улахан ойуур баһаардара тураннар улахан хоромньулаах сыл буолбута. Баай харатыыны чөлүгэр түһэрээри итиэннэ дьон айылҕаҕа сыһыанын уларытар сыаллаах 2022 сыл Горнай улууһугар экология сылынан биллэриллибитэ. Манан сиэттэрэн бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Тыыннаах сэлиэнньэ диэн айылҕа харыстабылыгар туһуламмыт киэҥ хабааннаах фестиваль арылынна. Сиһилии Роман Дмитриев кэпсиир. Улуус нэһилиэнньэтин улахан аҥара олорор. Бэрдьиэстээх нэһилиэгэр Тыыннаах сэлиэнньэ диэн үлэ кэлэктииптэрин иккардыларыгар ыытыллар айылҕа харыстабылыгар туһуламмыт бэстибээл арылынна. Бэстибээли үөрүүлээхтик арыйар төгүрүк остуолга улуус Бэрдьиэстээх баһылыктара, Горнайдааҕы лесничество, лесресурс айылҕа харыстабылын инспекциятын салайааччылара, улуус прокурорун эбээһинэһин толорооччу тэрилтэ салайааччылара, профсоюз бэрэссэдээтэллэрэ кыттыыны ыллылар. Тэрээһиҥҥэ ааспыт сыллааҕы баһаардары умуруорууга кылааттарын киллэрсибит дьону чиэстээтилэр. Бэрдистээх иһигэр үлэлии олорор тэрилтэлэри уһугуннарыы, биир сомоҕо буолуу, нэһилиэкпит культурно-общественнай политическай олоҕор актыыбынастарын үрдэтии сыаллаах тэриллэр. Бастакы блок «Живая экология» диэн, бу иһигэр түөрт хайысхалаах. Бу манна араас таһымнаах да субуотунньуктар, тэрээһиннэр, проектар ыытыллыахтара. Ону таһынан «Живой спорт» диэн тэрилтэлэр ыккардыларыгар спортивнай күрэхтэр, «Живая культура» диэн бу сылы быһа ыытыллыаҕа. Уонна түмүккэ кыайбыт тэрилтэлэр хаччыннан биримиэлэниэхтэрэ. Ааспыт сылга Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэниигэ олохтоох нэһилиэнньэ, тэрилтэлэр көхтөөхтүк кыттаннар, сэлиэнньэбит иһин ыраастааһыҥҥа, көҕөрдүүгэ күүстээх үлэни ыыппыттара. Бу тэтим быйыл эмиэ кыаҕын сүтэрбэккэ, салгыы күргүөмнээхтик барыа диэн бэлиэтииллэр. Бу чэрчитинэн сыбаалка, бэйдиэ ыттар, Маатты үрэх кытылын ыраастааһын курдук кыһалҕалаах боппуруостары туоратар соруктар тураллар. Бу чугас сытар күөллэрбитигэр улахан урут муҥхаланар үчүгэй соболоох күөллэрбитигэр атын сиртэн били хаанын уларытан собо ыытан атын уустартан даҕаны бу бэйэбит да күөллэрбиттэн собо ыытан бу кэнники өттүгэр нэһилиэнньэ балыктаан туһанарыгар условия тэрийэр гына үлэ барыаҕа. Эбэ күөлэ инники өттүгэр оттубу бэрдистээх линията бу күөл тулатыттан саҕаламмыта. Күөлбүт уута лаппа түстэ, уолан эрэр. Ону то нэһилиэнньэ ордук кырдьаҕас өттө туруорсар. Бу күөлбүтүн чөлүгэр түһэриэххэ, уутун киллэрэн биэриэххэ диэн. Ону то бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ тэрилтэ салааччыларыгар бу депутаттарга эттим, бу боппуруоһу көрүөҕүн, үөрэтэн көрүөҕүн диэн. Онон туох үлэ барыа диэн эрэнэбит. Бэстибээл чэрчитинэн күн иккис аҥарыгар сынньалаҥ киинигэр үлэ уонна үөрэх дьаарбаҥката ыытылынна. Манна тоҕус тэрилтэ миэстэтигэр уонна урбаан эйгэтэ куйаар ситимин нөҥүө уопсайа биэһэн үлэ миэстэтэ баарын нэһилиэнньэҕэ таһаардылар. Манна сүрүннээн Якутлесресурс уонна Авиалесохрана тэрилтэлэригэр элбэх үлэһиттэргэ наадыйаллар эбит. Вакансиябыт биэһэн вакансия бар. Ордук билигин востребованнай вакансияларыттан билигин биһиэхэ бу туох Якутлесресурс тэрилтэҕэ көрдүүбүт элбэх вакансияны уонна ити авиалес охрана онно эмиэ аҕыс вакансиялаах кэлэн олороллор уонна бу киин балыыһабытыгар эмиэ үлэһиттэри көрдүүбүт образование өттүнэн, Почта России өттүнэн. Бэстибээл спорка туһуламмыт тыыннаах спорт блогар тэрилтэлэр икки ардыларыгар ханаат тардыһыы тыҥааһыннаах ыһыылаах-хаһыылаах киирсиилэрэ Парфенов аатынан спорт саалаҕа буолла. Манна нэһилиэк тэрилтэлэриттэн холбоһуктаах хамаандалар тэриллэннэр уопсайа алта хамаанда кииристэ. Күрэх түмүгүнэн үһүс миэстэҕэ Сэмэн Данилов аатынан орто оскуола, иккискэ улуус дьаһалтатын хамаандалара таҕыстылар. Оттон бастакы миэстэни Кырачаан ымыылар оҕо уһуйаанын хамаандата ылла. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.